Mama dit, welcome. Wal mi gɔaa lɔ, wal dit, Joy Tum, wal mi gɔaa. Wal dit Juba Mark, welcome. Welcome, welcome. Cɛ yɛ ner, cɛ yɛ ner, welcome. India. Mal mi dit kɛ tɛ wɛni yɛra. Mal mi gɔaa, welcome. Ɛn cɛ yɛ ner, cɛ yɛ ner, yɛn ɛ ti, cɛ yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔ̱a̱rä rɔ. Kɛ dan diɔk Kuoth kɛl, welcome to Manuel Radio, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn Isaac Gɔw Kui̱ruac. Bia share, kä bia like, kä bia tin kɔ̱kiɛn kɔn bia kɛ lɛl thin, tin ku wala ja bum. Ni mal kɔn yɛn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛni, thɔm tam, teni la nɛnɛ bikɛ wä nɛnɛ, ikä Nairobi, ikä ŋa̱di, ikä Uganda, ikä ŋa̱di. This will take time. Lar iwä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn raan ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. This is a short time of telling everyone. Manɛ ma go̱o̱r di dan wi̱ni youth cuɔyɛ kä Nairobi, kä Libya, kä ŋudi. Naŋɛ tam that wa kuɛn Africa kɛɛliw wa mɛn rol kɛ wa, it's take time. Yes, my friend, youth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn raan tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wa tëë thi̱n ɔ ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Okay? Let us just lɛl wi̱i̱ na la la̱a̱t kɛ cuɔyɛ kidɛ. Ɛni can bɛl bi tekɛ kɛ gua̱a̱th tɔɔt bi tekɛ ra. Wanɛ mɛ ɛ mɛn ɛ ŋu ɛ kɛ ra dɛ. Da ɛ wanɛ mɛ ci ta̱a̱ ŋuɔth ɛ atu. Okay? Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thil ram mi ci pa̱r wi̱i̱. Okay? Ɛn mal kɔn nɛy diaal. Cɛ yɛ ner nɛy di naath. Ɛn yɛn nɛy diaal di naath. Mäni gaat tiani, ɛ mäni män, ɛ mäni wuni ti di̱t. Ca lat kä Baibol ram mi tekɛ ji̱th ɛ jɛ li̱ŋ. Baibol yɛ lar ram mi tekɛ ji̱th ɛ jɛ li̱ŋ. Ciɛ ɣöö tëë ram mi thil ji̱th. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë ram mi ta̱a̱ dap ɛ thil ji̱th. I don't think so. Mi ci wä wi̱i̱ ɣä riet Baibol ɛ wi̱i̱ jɛ guic i̱ ŋu dee Baibol ɛ lar ram mi tekɛ ji̱th i̱ jɛ li̱ŋ. Tëë ram mi thil ji̱th. Diri wä wi̱i̱ a giɛw lat kɛ jɛ i̱ ŋu lar ɛ jɛ nɔnɔ. Lakin ciɛ jɛn ɛ lotdɛ. Baibol latdɛ ni ɣöö ji̱th kumi mi tekɛ thil li̱ŋni gɔaa kɛ mɛ lat kɛ rɛy Baibol nɔmɛ. Ɛ jɛn bä cärkɛ mi tëëkɛ mi tuɔɔk mi ca i̱ yio̱o̱ liŋɛ gɔaa bä. In ram mi te ji̱th ɛ jɛn ɣöö mi ɣöö ji̱th ku liŋɛ. Ɛ jɛn. Kui̱cɛ mɔ mi latdɛ ɣöö nɔkɔ jɛ ram mi te ji̱th ɛ jɛ li̱ŋ. Luk Riɛk Macar ni cia guic ɛ gɔaa. Ɛ ɣöö ci luk. Ɛ ɣöö jɛn i̱ ci luk. Ɛ jɛn ɛ la kɔn a lan i̱ wen i̱ kam ja̱a̱n i̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö la nɔmɔ lat kɔn i̱ wen ŋäc kɔn ɛ. Ɛn i̱ cia guic i̱ ɣöö nɔmɔ ci luk. Ci luk, ɛn cuarɛ jɛ cɔl i̱ luk. Kɛ nɛy ti go̱o̱r i̱ ɣöö bi kɛ raar riaw kɛ pɛl. Kɛ nɛy ti go̱o̱r ɣöö bi kɛ raar riaw kɛ pɛl. I̱ ba kulɛ wee ti kɛ luk mi ca luk. Cärɛ election Kiir bi la lätdɛ. I̱ bɛ election la̱t i̱ bɛ wee jɛ pa̱a̱th. Kä thilɛ ram mi cikɛ rɔ cu. Jɛ ta̱a̱ la lɛl kɛ. Nɔmɔ. Ala duŋ luɔk anan. Ɛ cäŋ ji̱n kui̱ci ŋɔak ɛlɔ̱ŋ. Rɛy nuɔ̱ɔ̱ri bi ŋɔak ŋa̱c thi̱n. Kɛ ɣöö wi̱cdan tëë mi la baayɛ. La wä di̱t i̱ lo̱k dan kɛ rɔ. Banɛ lo̱k juri banɛ jɛ pa̱r wee bi wä di̱t i̱ ɣöö lo̱k ni ŋak. Duŋ ci video gaar mi ruac kärɛŋ. Wut a bilaŋ. Mi ciɛ liŋ dɔ̱ŋ ciɛ jek kɛ ɣöö cɛ ruac kä media gat ɛmɔ ruacɛ kä raan Abilaŋ. Gakɛ kɛ lawyer Kuur Lual. Dɔ̱ŋ cia jek yɛn diaal. Ɛ ɣöö luɔ̱kɛ ni ka̱n ɛ ɣöö ɛn cia ku ŋa̱c ram mi jɛn tekɛ diw ni wen ɛ ɣöö luɔ̱kɛ ni jɛ la wun wärä Riɛk Macar ni cia liŋ ni kä wut Abilaŋ ɛ da ɛn thilɛ ram mi bi lɛ te diw. Mi ken yɛ jek cä ciɛɛr ɛn in biɛ jek kä mi ciɛ wä jek kä Isaac biɛ jek kä man nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɣöö luɔ̱kɛ ni ɣöö wut nuɔ̱ɔ̱rä mɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä mɛ te kɔn ca luŋ ni ɣöö tëëkɛ kumɛ mi luɔ̱kɛ. Ram mi tekɛ ram mi te lɔcdɛ kɛ diw. A video ma wɛl in. Kä ram mi te lɔcdɛ kɛ diw bä a wä kä nyamɛ cɔal Lina Parɛk la kueth mi kueth kɛ jɛ. Ɛ ɣöö kueth kɛ jɛ ji̱n ci dee wä ɣɔr in wuɔ̱ri ala ɣöö jɛn cɛ la wec thilɛ mi cɔal i̱ South Sudan mi latkɛ. Latkɛ ni ɣöö kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri kɛn tɔ̱tɔ̱. Ko kɛn kɛn ya yiɛn ŋɛn diaal ti kɔn ɛ te gua̱a̱ ca rɛɛk kɛn ɛn kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ti kɔn ŋɛn diaal thilɛ wut raar diɛn mɛr thi̱n. A cɔŋ ni ɛn gat dan yɔr kur dan wut Abilaŋ. A jɛn a ku cie man la gaak kɛ jɛ. I̱ ji̱n ma di ɣɔr ɣɔr nuɔ̱ɔ̱rɔ. Ci kɛn a pa̱r wee ji̱ jɛn ɛ lawyer. Ɛ ɣöö lawyer thilɛ ɣöö Nuäär, thilɛ ɣöö Dɛŋka, thilɛ ɣöö ŋu, jɛn ɛ raal ŋuɔ̱tni mi la guic ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ duer. Ɛ lawyer. Lawyer la guic ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ duer. Ciɛ thilɛ thok duëël. A kɛn ɛmɛni lawyer kiɛn bä bikɛ wee kɔn Dɛŋka ni. Mɛni lawyer kiɛn bä bi raan wee nɛ kɛn Dɛŋka ɛn lawyer Dɛŋka. Kɔn Nuɔri. Ciɛ Riɛk Macar ba kum kɛ kuɔmɛ dan kärɔa liɛŋä yɛn i̱ gɔaa. Kɛnɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ ŋuk kɛ kɛn da̱ŋ diaal kɔn. Nɛy ti ŋuan ba kum kɛ kuɔmɛ dan. Kuɔmɛ dan wëë rɔ luɔtkɛ. Ala lukɛ dan wëë rɔ luɔtkɛ, wëë rɔ luɔtkɛ ba gaat i̱ ba kum kɛ kɛn. Ŋa̱cɛ jɛ. Ba yɛ thuk yɛn i̱ yɛn diaal. Kun ɛn gua̱n tɛɛrä mi cɛ wä go̱o̱rä wä nɛnɛ i̱ bɛ yɛ riaw la naath riaw kɛ kɛ dup tiaal yɛ nɔŋ i̱ buɔmä la bɛn i̱ yɔ̱a̱t kɛ gɛn cip i̱ kɛ i̱ dɔ̱ŋ ɛ jɛ riaw riaw kɛ na. No, ciɛ jɛn. Human being riaw kɛ jɛ kɛ dup diaal. Dee raan gui̱ni ɣöö dɔ̱ŋ wa ko̱r kä ka̱p kɛ dee ba mi kɛnɛ riath nhiali dɔ̱ŋ i̱ jɛn. No, tëë ko̱ri ti ŋuan ti riaw kɛ naath. Luk ɛnan luk mi thil thar. Mi ci kɔn ɣä guic kɔn ɛ mi ci kuɔ kui̱ car la jäk yɛ thilɛ thar, thilɛ thar mi di ku cäk luk ni dee na nyuur i̱ luɔk kɛ jɛ. Kä kɛ ɣöö luɔk kɛ jɛ kɛ ɣöö wun ɣöö ti go̱r kɛ ɣöö ba kɛ dhil yiëk riaw kɛ wun ɛ buɔ̱m buɔ̱m ɛ ti. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ kɛn ciɛ nyɛ ruɔɔk ŋäc yɛn nɛ raan dan ɛn bumbum jɛn ɛ kɛn a riaw. Ruac ɛmɔ tëëkɛ kɛn ni gua̱a̱c ci bär ci ɛn tɛmɛ tëëkɛ kɛn ni wen. Mi ci kɔn ɛ kulɛ la̱th lät ɛ ɣöö ciɛ mɛ yan ram kɛ riaw kɛ ram mi bumbum mi ŋääth kɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ gui yɛn ɛ cikɛ wa̱a̱th kɛ wa̱a̱th ɛmɛ ko̱o̱k kɛnɛ ma tuɔɔkä kɛ. Ɛ jɛn tuk yɛ kä Nathɛr ɛni. Ɛ wä ba tekɛ ram kɛɛl mi di̱i̱t kä kɛ mi ba näk. La bumɛ tet kä kɛ. Ɛ first time kä kɛ bi kɛn bɛɛr ɛ kulɛ jek. La kɛn ɛ näk ni kɔn. La nakä ni kɔn ni run diaal. La nakä ni kuɔr kɔn la riaw kɛ ni nɛ kɔn ni di̱t. Ɛ first time bi kɛn bɛc ram mi ca näk mi di̱i̱t jek kɛ duŋ Nathɛr. Kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mäni nuɔ̱ɔ̱ri te kɛɛl kɛ. Ɛŋu mi dee kɛn Kuur Lual bɛ lɔ nɛnɛ ji̱n Kuur Lual ci nuɔ̱ɔ̱ri dee wä ɣɔr kä mi warɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn. Ji̱n wut da bi la ŋädan. Ma di wä nɛnɛ ci Kuur Lual ci ɛ lawyer, ɛ kua lawyer bä cɛ la wut jäŋ mɔ ɣööri jɛn. Ɛ lawyer mi ku la ni ŋuɔt. Nɛ kɔ diaal kɔn. Tin te kɛ Kiir kɛɛl. na Taban Dɛŋ ni, Lol Gatkuɔth ni, Riek Gai Kok ni, Kun Puɔc ni. A cakɛ dee luäŋ a kuën. Ci kɛn ɣɔr yɛ yɛn wi̱i̱ yɛn Dɛŋkä. Ma dee ri cu thil Dɛŋkä kɛl ma ɣɔr nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Nɛɛkɔ diaal, nɛɛkɔ dee buɔ̱m buɔ̱m diaal, ɣɔaar kɛn i̱ yiɛk kɛn. Yɔ ci raandun kɛl cɛ wä ɣɔr nuɔ̱ɔ̱ri bia wä yi̱i̱ nɛnɛ ti kɔn kɛ ŋuni cikɛ na kɛn cikɛ yumɛn bi ŋɛ ti ɣɔaar kɛ yɛ. Nath gat ruɔth ma̱a̱ni. Kɛn gat kɔ diaal ɛ buɔ̱m buɔ̱m amäni siasin kɔ tin di̱t amäni dɔŋ kɔ amäni ŋuni kɔ kɛn ji̱ mi̱eth kɔ diaal ɣɔaar kɛn i̱ yɛ. Te cu thil raandun mi lɛl lɛl ɔ lar kɛ kɔn naath. Ya Dɛŋkä mi ci ɣöö wi̱cdun ɛmɛ cɛ nɔmdun ɛmɔ cɛ riaw. Tin kɔn ɛ ɣɔr kɛ yɛ kɛ ŋuni ciɛ ji̱n mi ruac ɛ ŋɔth ŋɔth kä ŋa̱ti kä a bi laŋ. Kä ta̱a̱ kɛ dhɔr kärɛŋ. Dhɔrä tëë kä Hay Matar. Tëë ni kä car 40 an kɔakä yɛ yio̱o̱k kä thilɛ dho̱ri cia ka̱m nɛy kɔn ko̱ŋ nɛy kɛ yio̱o̱k kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Malakal kɔk ci nɛy kɔk kɛɛliw kɛ yio̱o̱k kɔ. Dukani kɛ ɛmäni mundɛ ɛmäni tiec kɔ kɔk nɛy kɛ yio̱o̱k kɛ kɔn kɔ la̱a̱t. Rɛŋ kɔk nɛy kɛ yio̱o̱k kɔ 3000 tiec ti la di ta̱a̱ kɛ tiec kɛɛl thi̱n ɛ dhɔrä. Kɔakä jɛ yio̱o̱kä. Warɛgak dee ja̱ thi̱n ci nɛy thilɛ cieŋ ti ya ka̱m nɛy yɛn a bi laŋ kɛ yɛn kui̱ yɛ la̱t thilɛ mi luäŋ yɛn nyinkun diaal kɔk yɛn kɛ mäni ka̱a̱k yɛ a kɔak. Dhɔrä jakä car 40 ni kä car 40 ni wä kä thomä mi wä ni kä mɛk dhɛ ni di̱t di̱t kɔn ta̱a̱ kɛ cieŋ ni wi̱c car ni ŋuandan a dhɔrä kɔakä jɛ yio̱o̱kä thil dhɔr mi ca ka̱m nɛy raan kä nɛy ko̱ŋ nɛy kɛ yio̱o̱kä. Nɛy diaal te cieŋ kä rɛŋ 3000 bet ila di kɔakä yio̱w. Kɛ yɛn kɔk yɛn nyin lɛ yɛn ka kɔk thilɛ mi cia kɔk. Mäni ka̱a̱k cia kɔk. Ni ya kok jalam ni kɛ nial lɛ nɛ bä käni kɛ kɛ wä di jalam ni kɛ naŋ cu nɛn kɛ kulɛ kɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Tëë dhɔr mi cia ka̱m nɛy kärɛ. Ko̱ŋ ni kɛ yio̱o̱k kɔ. A kua̱ latdä nɛy diaal ciël ɛ latdä ta̱a̱ kɛ cieŋ. Cieŋ ni jakä car 40 ŋäc kɛ ɣöö ji̱n gat da̱a̱ŋ mi ruac. Car a thom mi naan ta̱a̱ kɛ cieŋ thi̱n ni wi̱c car ni wi̱c car a pa̱ny kɔakä jɛ kɛ yio̱o̱k kɛ ɣän wut ɛmɛ mi ruac. Tëë wi̱c ya ka̱m nɛ di wä wädä nɛ kɛ 3000 hours kä rɛŋ kɔŋ nɛ kɛ yio̱o̱k kɔ. Malakal kɛɛliw kɔŋ nɛ kɛ yio̱o̱k kɔ mäni thukni kɛ mäni dukani kɛ kɔŋ nɛ kɛ yio̱o̱k kɔ kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri lɛ nɛ kɛ kɛ yio̱o̱k kɔ. Ɛn wec mi ci ni, ɛn wec mi ken ɛ lät thi̱n la tëëkɛ buɔth. Ɛn wec mi ci nɛ ben thi̱n ci nɛ lät thi̱n bɛ ria̱ŋ. Kɛ kɔn kɔ la̱a̱t kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɔn ɛ di la̱a̱t kɔn ti lɛ nɛ jäl kɛ ria̱ŋ kɛɛl, lɛ nɛ jäl kɛ kuän kɛɛl, kɛ kɔn kɔ la̱a̱t. Yɛ ji̱n mi naan ruac ji̱ ku luaal ku yɛ bɛl ku luaal ɛ lɔw yɛ. Ɛ muami lätdɛ ni tijari yɛ dɛ. Muami ɛ business ɛ duundɛ. Cia ku luaal ɛmɛ bɛl ku luaal dee zol ganuni, ram mi lätni ni latdɛ kɛ ganun u kalas. Bi dafa i̱ zol. I̱ kɛ wee Dɛŋka. Dee nyuɔth ɛ Dɛŋka mi dee nuäär la ɣɔr. Gaarɛ Dɛŋka ni duundun ɛ thuɔ̱k ɛ puc. Duundun yɛn cia nyuur ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ cia ruac ni kärɔɔdun. Yɛn wi̱cdun ɛmɛ lɛtdɛ. Ram kɛl kärɔa jɛn dee ŋɔaŋ ŋäc rɛy Dɛŋka ni diaal mi cɔal i̱ li̱n ɛ parɛ kärɔa. Jɛn dee ŋɔaŋ ŋäc jɛ nyam mi nyal bä. Jɛn dee ŋɔaŋ ŋäc rɛy Dɛŋka ni diaal. Nɛnɛ kɔn ci ak bä Mariaw. Ka yɛnɛ kɛ wä thil mi ci ken dui̱r. Ɛn ma jur thil nɛn yɛn näk ɛ Nathɛr ɛn in ma jur ɛŋɔŋ yɛn akɛ jɛ ŋäc yɛn ɛ cɛ nɛ di̱t an di̱t näk. Ni tiec ɛ näk run bä däk kɛ nyieny ɛ na la nyieny ɛ na ni ciaŋ waŋ ɛ tiec. Cɛ na di̱t näk kä ko̱rɛ dan ɛ ku yɛl ruac thi̱n ɛ jɛ nɛ di̱t näk kä Nathɛr. Puɔ̱nydɛ kuäär White Army ni kenɛ wi̱cdɛ ŋok, kenɛ puɔ̱nydɛ cɛ kɛrɛm la̱t ɛ Majur, cɛ wi̱i̱ raan ŋok kɛɛl, cɛ wä la̱th thok kalɛ bäkɛ na dee ku ya ca näk di. Dee wi̱i̱ kuäärun dee ŋok. Dee kulɛ wä cuŋ kɛ taŋ thok kal. Dee yɛn kui̱c wä yɛn ɛ tɔ̱ bia riaw yɛn diaal. Duŋ jɛn ɛ kuäär mi com. Dee wi̱i̱ raan ŋok dee wä kiɛ piny kɛ taŋ. Jɛn wi̱i̱dɛ lɛ dee dhaat puɔ̱nydɛ. Ɛ dän ɛ pal wä bɛ jiɛn ɛ puc kä cɛ wi̱i̱ ɛ cɛ wi̱i̱ kua̱r cɛ ŋaap. Dän ɛ wi̱i̱dɛ pal wä puc ɛ bɛ com ni kä yɛ. Ɛ cäŋ ɛ yɛn i̱ yɛn la Kuoth ɔ kä South Sudan. Ɛ cia puc. South Sudan ɛ wecdan kɔn diaal. Banɛ jɛ däk, banɛ jɛ da̱ŋ ni piny ɛ kɔr. Kɛnɛ bä rɔɔdɛ kɔn iŋni yɛ cuc jiök ŋuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ nakä kɛ. Diw yɛn ɛ dee ko̱r an thuɔ̱k. Kɛnɛ bä rɔɔdɛ te rɛy luɔ̱k kɛ naan Riäŋ Macar kɛnɛ nɛɛri kɔn ciakä cu näk. Guic yɛn ɛ dee kamdan derɛ gɔaa yɛn ɔŋ dee kɔn thuɔ̱k kɛ nɔmɔ. Ŋäc yɛn nɛɛri kur bä rɔw 7 million ti dee thuɔ̱k. Nɛy ti 7 million pal nɛ bä rɔɔdɛ kɔn. Kä nɛ bä rɔɔdɛ kɔn bi nɛ kɛ col kɛ 7 million, kɛ kɛ seven people, kä bi nɛ kɛ col kɛ 7 million. Ŋäc yɛn nɛ bä kɔn wä, ŋäc nɛ näk nath, näk nath ci nɛ kui̱c kɛ kɔn naak nath. Ram mi kui̱c kɛ ki yɛ piŋ, piŋ ɛ gɔaa ruac lat ɛ wä kɔn kɛ kɔn naak nath, ŋäc yɛn. Mi nɛ wä näk nɛ na thil, la thil la mi diɛw kɛ. Ɛ wec ɛmɔ la wec mi ji̱kɛ la kɛn tekɛ wiee kɛ run. Ci kɛn wä, ci kɛn wiee päl kɛ kɔɔr runi. Kɛ kui̱ la wiee ni kɛ duŋ 91 ɛ wal. 91, ni kɛ 91 ŋuɔ̱t a kɛ wiee mɛ dɛ. Kɛnɛ bä rɔɔdɛ kɔn wä yɛn kɛ dhaya wä bi nɛ kɛ col kɛnɛ ti 7 million. Kɛ South Sudan jɛ jɔɔyɛ ɣöö ciɛ wec mi tëë mi banɛ lɛl thi̱n, ca wec ŋar ni jɛn, banɛ ku ŋar kɛ mɔ go̱o̱r kɔn ɛ, banɛ ku ŋar. Ku kɔn rɔ näk di, näk kɔn rɔ ciɛ jiöök, näk kɔn rɔ wala näk, banɛ näk rɔ, banɛ ku thuk kɛ jɛ. Mani ɛ ti din yɛn ɛ wee ti mi cɔal i̱ kumɛ, wec mi ti kumɛ ti ti diaal bä wi̱dun ti kumɛ, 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 ti kumɛ yan gua̱a̱na, kumɛ, mi cɔal i̱ kumɛ, kui̱ kɔn in. Canɛ te kä Sudan a wal bä, cikɛ kɔn ɛ ti pay wec jäk baaŋ, a thilɛ kɔn wec mi te kɔn thi̱n, te kɔn kä Sudan. Nɛ ni pay kɔn jiɛn rɛy wec mi cɔal i̱ kumɛ. Kui̱ kɔn ɛ kumɛ, Ethiopia bä wecdan kɔn. Ŋäc kɔn kumɛ. Canɛ wä kä Uganda, canɛ wä kä Kenya, canɛ wä wi̱i̱n, canɛ wä raar rol i̱ diaal, canɛ kumɛ nɛn. Ɛŋa kui̱ kumɛ? Mi naan ɛ kumɛ, mi naan cɔal ɛ kumɛ, bi yɛ rɔɔdun kuak, raan lɛpdɛ a kac, bi ci lɛpdɛ dee kac, kɛ ruac di kumɛ. Cikɛ yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ci lɛpdɛ dee kac. Min lo̱k kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ tɔ̱, cuarɛ wä ca yɛ bi, yɛ nɔŋ tëë Nuɔ̱ɔ̱ri mi ba, mi nhɔakɛ kä yɛ. Cuarɛ, ciötdɛ ɣɔl Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ li̱w, ɛ jɛ la̱t kɛ kä nɔmɔ, mi cäŋ ji̱ni, i̱ pali kɛ la Kuoth, ɛ ji̱ni wi̱i̱ rɔ guɔ̱ŋ ala ŋu, cɔɔli kɛ ŋuni, ŋu dee dha̱a̱dɛ bap kɛ jɛ ji̱, kɛ ɣöö mi lo̱kɛ ni nɛy diaal, ca lo̱ŋni, wuri a Riɛk Macar ɛ a gak rɛy kɛ nɛy bä rɔɔdɛ kɔn. Kɛ nɛy diaal, go̱o̱rkɛ tɔ̱ ba la̱t inɔ. Mi cɔal i̱ ciöt, ciötdun. A jɛn di̱t ni jɛn ɔ, ci di̱t ni te kam ni kɔn. Di̱t ni ciötdun yɛn, la do̱run, a jɛn di̱t ni jɛn ɔ, kä te diaal te kam ni kun. Kɔn lamɛ ja ŋa̱cnɛ do̱r ɛ duŋ nɛɛni diaal. Cäŋ tiɛ mi lo̱k kä ɣä cua guic ni mi lo̱k kä ɣä lam ni a guic ni do̱r. Mi tëë mi lo̱k kä ram mi kiɛ mi lo̱k kä ŋak. Mi tëëk mi dee do̱r yar. Lam na guɛcnɛ ni yɛ kɔn diaal cua na guɛcnɛ ni kam kɔn ko kam kɔn ni thiak duŋdiɛn. Nyin kam ni kɔn thiak kɛ lɔ dee kɔn kɛ ɣelu ɛn thɔrikɛ. Kä mi go̱o̱r kɔn ko̱r bä dee ni bɛ nyieny dhɔran la ji̱ cieŋ. Mi can thuɔ̱k raan thuɔ̱k ko̱r kɛnɛ ŋak dee rɛ thuɔ̱k dee ko̱r yɛn dee rɛ thuɔ̱k. Duŋ kä ɣöö ba do̱r yar ɛ ji̱n i̱ di̱t ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö do̱r run bɛ thil luɔt. Niɛn ɛn ɛ guic nɛy rɛ kɔn kɛ ji̱ IO. Guic kɛ ji̱ IO cu guic la ji̱ IO guic kɛ la gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Min gak kɛ rɛc ɛn daan ca gak rɛc kɛ IO gak kɛ rɛc kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kua la moc guic thar kɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r kɛ ba yar ba moc guic cuk. Ɛn mi go̱o̱ri yɛri dee biɛ moc kɛ cuɔ̱ŋ mi yɛri jɛ. Kɔn diaal ŋäc kɔn ŋɔak canɛ gɔ̱a̱r. Cukɛ guil a ji̱ IO ni kɔn tëë kɔn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal. Bɛ te ya wee ca wä ruaar Riɛk Macar lony ŋu ca lony ni nɛy ni thil luɔt kɛn diaal ya nɛy ni te luɔt ca kɛ päl. Merɛ jɛ guic in duundiɛn. I̱ ken yɛn liŋ ya wä ruaar lony i̱ ci ca kɛ lony kɛ ti diaal ni kɔn tin thil luɔt kɔn diaal i̱ dec ni baŋ ca nɛy tin com tin kua̱r ca kɛ päl. Ɛn i̱ ciaŋ ŋa̱c ca kɛ lony ŋa ka̱n kɛ lony. Ca lony ni ti kɔn di ni ti kɔn diaal ni thil luɔt tin luɔt kulu kɛn diaal ti kɔn ca lony tin 20 tin thil luɔt thilɛ kɛ luɔt kɛ di ni la thieri baŋ ca kɛ lony. Ca ni ni cum da̱ŋ ŋuan ca kɛ päl ka̱n kɛ lony. Ni ri ŋa̱c kɛ tekɛ luɔt kɛ wä kɛn dɛŋ ka̱n ni cä ta̱a̱diɛn jɛn ta̱a̱ cam kɛ luaak ba ŋuɛ̈ɛ̈l ɛn a mëë la cam ni ram mi tekɛ ɛ jɛn ta̱a̱diɛn. Ɛŋu luɔkɛ ni do̱r kɛl ɛ do̱r kɛl mi te ri yian kɛ kärɔadɔ. A i̱ ɣöö te ja̱a̱ŋ rɛydɛ. Tëëkɛ tɛɛt tëëkɛ ji̱ kui̱ Jubɛ tëëkɛ kɛn ŋa̱a̱n diaal kɛn ja̱a̱ŋ wä tekɛ thi̱n. Ɛŋu dee wä yieen ni nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ kä a i̱ ɣöö. Ci wä lar ni wä nuɔ̱ɔ̱ri dee raa wä nɛnɛ ɛn a i̱ wä thilɛ jur te thi̱n ma te tɛɛt thi̱n te ja̱a̱ŋ thi̱n pua̱ny kɛn ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n. Ka thɛn ja̱a̱ŋ wa rap ti ŋuan kɛ thi̱n ɛlɔ. Ɛŋu wa li̱n ni nuɔ̱ɔ̱ri kä rɔɔdiɛn bakɛ yiɛn. Mi yan kɛ ciöt a i̱ ɣöö dee kä cu yan mä mäni ɛn ja̱a̱ŋkiɛn ɛmɛni tɛɛt mäni ŋa̱t dee kä yan. Kɛ a i̱ ɣöö cɛ ben a pa̱a̱t inɛɛni diaal. Cɛ ben a pa̱a̱t inɛɛni diaal ci cɛ liŋ ŋot la duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋut dee wä yan nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kä rɔɔdiɛn mi tëë duer mi yal arɛ Nathɛr mi duer a i̱ ɣöö kɛɛliw mɛn ti tekä Bar Kɛdhɛl. Mäni tɛɛt ni ti thi̱n, mäni ja̱a̱ŋ ni ti thi̱n, mäni jäpä ni ti thi̱n, mäni ji̱ kui̱ Jubä ni ti thi̱n. Ɛ duer yɛn kɛn diaal mi tëë duer mi ca lar ɛ ɣa̱c ɣöö. Ɛŋu kual wä yieen ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɔɔdiɛn. Ya mi lar jɛ duŋ a i̱ ɣöö i̱ dɔ̱ŋ yian kɛ duŋ a i̱ ɣöö ca yieen kɛ duŋ a i̱ ɣöö. Go̱o̱r kɛ kɛn ni wän thɛ gua̱a̱ ji̱k kɛ kɛ cɛ kulɛ te gua̱a̱ mi ca jɛ kɛ kua kɛ lɛ yiɛn kɛ jɛ. Thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ Riɛk Macar go̱o̱r kɛn ni wän la kɛn a go̱o̱r mi dee kɛn jɛ kɛ jɛ thilɛ gua̱a̱th. Kɛ raan cikɛ cɛ kɛ nyan cikɛ dual kɛ jɛ kɛ wä kɛ siathɛ cɛ kɛ nyan kɛ ŋu cɛ kɛ nyan kɛ ŋu ti diaal cɛ kɛ nyan thi̱n. I̱ kɛn mi ci kɛn riaw dɔ̱ŋ i̱ jɛn dee kɛ rɔ yiëë ci kɛn dee yiëë dhaatu dee lɛ ŋuäni tëkdɛ dhaatu. Kɛ kɛn kui̱ kɛn ɛ tëkdɛ gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä mi ci kɛn riaw. Yes. Yeah, yeah. Gua̱n ɣä ciɛ ɣän rɔ ma̱a̱ny ŋɛn ɛmɔ. Akɔl ëë a dee duec dhɔrɛ. Akɔl kurɛ ca dee duec dhɔrɛ mëë te ko̱r ëë di̱i̱t ëë ci na näk. Jani te ya kɔɔdɛ nɛ. Cia kɔɔdɛ nɛ ni Akɔl kurɛ dan ëë ci na ca ko̱r tɛɛ dhɔrɛ ci na li̱w thi̱n. Ɛn tɛmɛ jakɛ kɔɔr mi canɛ nɛ. Ji̱n mi ji̱ Nuäär. Pälkɛ kalam fa̱a̱rä ni diaal pälkɛ. Ŋäcni ɛ do̱r jɔal Nuäär di̱t ni jɛn kä ti diaal tɔ. Do̱r di̱t ni jɛn. Kuɔm wa do̱r wä ja wa do̱r wä thil luɔt ŋäcni cäŋ ji̱n gɔaa i̱ kärɔa thil gua̱a̱ bi rɔ gɔaa thi̱n. Cäŋ ji̱n ŋäc ji̱ ŋɔak kä ci do̱r jɛ thil luɔt. Ŋäc ŋɔaani du bɛ thil luɔt. Kulɛ gɔaa ni do̱ru bumɛ. Ɛ cäŋ ji̱n nyuan bi buɔ̱m rɛy do̱r bi tɛ gua̱a̱ tɔɔr rɛy do̱run. Mi do̱run mi gɔaa ɛ cäŋ thil i̱ luɔt la ti luɔt dhɔrun. Kä mi ca do̱run ca jakä mi thil luɔt cäŋ ji̱n ti luɔt la thil i̱ luɔt ko thil luth mi lɛ la ka̱m wä ji̱ thil ca ji̱ bi bɛɛl i̱ ala raan cäŋ ji̱n ŋi̱c ŋɔak. Ba wä guic ɣöö jɛn ji̱ raan do̱r mɔ. Ba ji̱ wä guic la raan do̱r mɔ. Do̱r mi ca dhɔl ba ji̱ dhɔl kɛ do̱run kɛɛl. Mi nhiam cua guic ni lo̱k raan lam ni a guic ni do̱r. Ku raan do̱run cɛ cärä kɛ baŋ. Ca cärä kɛ raan do̱r mi. Raandun cɛ ciɛ baŋ. Raandun cɛ cäŋ wa thɛlɛ luɔt cärä kɛ ŋu la ra cɔl ni raandun. Kɔn cia ŋa̱c luk mi luɔ̱k kua luk ala ɣöö luɔ̱k ni nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ ɣöö tëëkɛ a ɣöö mi luɔ̱kɛ liɛŋ yɛ ni gɔaa ram mi ji̱thɛ mi ci li̱ŋ. Ca cikɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ riet, cikɛ jɔɔc kä kuänh mi kueth kɛ nyam a yɔal li̱n ɛ parɛ kä cikɛ jɔɔc kä gar any ruac kä cikɛ jɔɔc kä ti ŋuan. Ɛn ɣöö laar kɛn ɛ iŋu di wä ji̱n di wä ɣɔr nuɔ̱ɔ̱rɔ. Yɛn Wajaar ci kɛ näk 2013 kɛn a bä lɛ kädäm kɛn dɛɛŋ kani. Näk 2013 ɛ nak ɛ na ti̱cni door to door, door to door. Ci kɛn a bä lɛ kädäm wä kɛ lan ni näk Nathir. Näk ëë di̱i̱t ëë näk ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä Jubɛ ma ca wi̱i̱ nɛth ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ international community kɛɛliw. Ca documented kä ca gɔ̱r kä ca ŋa̱c ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ näk exactly rɛy wec. Tɛn wä kɛ la ni näk Nathir näk dee nyi di näk ni nɔ nyieny kɛn kɛ na kɛ ko̱r. Ti kɔn kɛ dee ni cikɛ mɔth ni ti nyieny na Nathir kɛ dee ni. Kä bukni mëë ci kɛn ɛ waŋ gaat kɛn ɛ män kɛ kɛm ɛ kɔli ci kɛn ɛ nyɔk ɛ bäl kɛn däp ŋɔ kɛn la ni wee tëë mi cɔal Majur kä Majur. Nɛy ti ca näk kɛ kui̱dɛ. Ɛ kɛn kɛ ŋuni kɛn cikɛ human being. Bi la wa bɛny ni näk Jäŋ ɛn kä näk Nuɔ̱ɔ̱r. South Sudan, ɛ? Go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ naŋ gua̱a̱ go̱o̱r Ja̱a̱ŋ ɛ kɔn ɛ kɛ kɛ kɛɛl. Gua̱a̱ go̱o̱r kɛn ɛ naŋ kɔn ɛ thi̱n ɔ. Banɛ jɛ naŋ thi̱n ɛ kɛ kɛɛl. Ɣän mëë da̱a̱n lɔcda kɔc, lɔcdä jɛ thuɔ̱k. Ɛ cäŋ ɛ wa ɛ yuɔr maac. Dee yuɔr maac, dee na luäk ɛ yuɔr ɛ maac ɛ South Sudan. Ko South Sudan a wecdan kɔn diaal. A wecdan kɔn diaal ciɛ thilɛ ram mi dee jiök i̱ wec ɛmɛ i̱ ji̱n ba liŋ ni ruacdu thi̱n ɔ. Kuɔn a lɛ yak. No̱o̱ŋ kɔn ɛ bɛ ruɔw bɛ däm. No̱o̱ŋ kɔn ɛ kɛ riɛm nath kɛnɛ yiey nath. South Sudan no̱o̱ŋ kɔn ɛ kɛ yiey nath kɛnɛ riɛm nath kɔn diaal. Cu kɔn ɛ bi nyɔk ɛ no̱o̱ŋ kɛ bo̱o̱tiŋ. Thilɛ dhɔr mi thil ram mi ci li̱w thi̱n. Thilɛ dhɔr mi thilɛ ram mi ci li̱w thi̱n kä dho̱r ji̱ nuɔ̱ɔ̱ni diaal. Thil ram mi da̱a̱ kuany wi̱i̱dɛ. Thil ram mi da̱a̱ kuany wi̱i̱dɛ. Nyin deri jɛ nhɔk deri a kuany wi̱i̱dɛ. Wec jɛ go̱o̱r kɔn ɛ bɛc inɛ. Wec jɛ go̱o̱r kɔn ɛ bɛc inɛ dee kɔn ben a kuany kɛ. Ci dee gɔaa ni dak dee a dak wec mi jiääk jɛ ram ɔ kɛ jal rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ci jɛ dee gɔaa ni jɛ nɔ. Deri kulɛ guic cam ŋäcɛ ɛ naath. Ji̱ ram mëë ci cuucni puɔ̱nydu. Kɔn ɛ ti thil ram ɛ ken kap kɛ dɛy kä kɔn ɔ. Thilɛ ciɛ ken kuan thalɔ. Ciɛ ram ɛ ka̱n nyin kɛ mac ɔ. Thilɛ ram ɛ ka̱n dueec ɔ. Thil ram mi ken kuän thop dhɔr ɛmɔ. Thil ram mi ken yaŋ thop dhɔr ɛ wa cam ɛ leny. Thil ram mi ken bɛl thop. Thil ram mi thil mi ken thop. Kɔn Nuɔri. Kɛ kɔn ɛ di ŋuan. Duŋ na ma ŋuan yɛn kä ci yɛn duɔ mat agɔa. Malɛ. Malɛ. Malɛ, malɛ, di jaŋgo. Malɛ yɛn. Malɛ gɔaa lɔŋ. Wä yɛn di, gɔaa yɛn. Kɔn a thin, kɔn a thin, tɛri yɔ yɛ, uncle. Malɛ, malɛ. Di gɔaa yɛn. Gɔaa nɛy. Ti ci tuun pan, gɔaa ni ɣöö ɛ ja̱a̱ŋ lar jɛ kɛ ɣöö ɛ puc tekɛ ja̱a̱ŋ ti gɔw kɛ ja̱a̱ŋ ti jiɛ. Kuɛ la ɣöö ŋuan ja̱a̱ŋ ti jiɛ. Ya, ŋuan jiɛ kiɛ. Ja̱a̱ŋ cikɛ bi ruac. Mi nan wä yɛ wä run. Guɔ ci ri kat ɛ tuɔɔk kä yɛ kɛ pan kä yɛ cäŋ däär kä yɛ kɛ mɛ pan. Män mɛ ca lip, män mɛ yɛ tuɔɔk. Mi dhol jäŋ mi nan mi ci bi ruac. Cuɔ jɛ kä ɣä. Mani jɛn cuɔ yu ruac jiäk kɛ kɛ. Kumɛ Jinub ɛ duundan. Kɛɛl kɛ kɛ. Yeah. Kɛn tekɛ riɛk kɛ ɣöö kɛn lat kɛ ni kac. Ni ti ŋuan kä kɛ, kɛ tëë bä kä jɛ lath. Cakɛ ka̱ŋ Nuääri. Yeah. Ikɛ nyaŋ-gat, a wän nyaŋ-gat ka̱ŋ kɛ, ka̱ŋ a ikɛ ni ɣöö mi yieth duɔr piny. La ya̱ can kɛ guämɔ. A jɛ dee bi nath jɔk wa dɔŋ ni bikɛ wä kä Israel. Kä bikɛ wä kä Libya. Ba mec tëë kual no̱o̱ŋ tëë bi kul bi te kä Asmara. Tëë kual bi kä bi Jamus. Ɛ wä kɛ mec nyanyɛ tu ca ɛ ŋäc ɛ kɛn. Ya, kɛ mec nyanyɛ tu. Kɛn ca ŋäc ɛ ɣöö Nuääri. Ɛn nyanyɛ kac kɛ raar kɛ 1975. Ëë kual ni Abel Akol mi la ja̱ŋ kula däman thol pä mi kula mi kuɛ la ti ret kɛ Nuɔ̱ri tämɛ. Yeah. Yeah. Mëë nakä kä Köpɛ. Kɔn ka̱nɛ kɛ mɛ guɔ̱ɔ̱r. La guɔ̱ɔ̱r kɛ ni kɔn. Nya̱a̱ny wän. Ɛ wä ba kulɛ bi thany ɛn ci wutɛ ci ruɔl li̱w ci wutɛ a li̱w ɛ jɛn ɛ ku ga̱a̱c lɛ bi jek ɛ jɛ. Yeah. Mëë ci ruɔl li̱w kä Nuɔ̱rɛ wee ba kɔn naŋ kɛ wä ŋuan ni kɔn. Especially ji̱ Nathɛr kɛnɛ Lɔw. Ka wee ba naŋ. Cua kam wutɛɛr la bar kɛ ɣöö kui̱kɛ. Mëë yi wutɛɛr kulɛ li̱w ɛ jɛ ri Uganda kulɛ wee jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱r bä a jak kɛn. Ɛn 1972 bɛ buk luɔth kɛ Yɔ̱ŋ Kiɛɛr. Yeah. Ɛ tämɛ kɛn. Lat kɛ history mi kueckɛ jɛ kɛn. Min dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö mëë ca lat ɛ kɛn i̱ cɛ pëël ka ŋa̱c ɛ kɛn. Wä Gɛrɛŋ lat ruac ɛ latdɛ jɛn ni the first person mi bä jua̱t mac. Ram lar jɛ ba Sudan, ba Sudan ba da̱a̱k. Yes. Ɛ jɛn la gua̱n tɛɛr. Ɛ jɛn ɛ näk Kiir Taŋ. Näk ɛ wur mi yual Red Puam. Näk ɛ wur yual Gatwec. Ci ma Gatwec kuac ɛ kut tëë kual wä näk kɛn kä 92. Cuɛ gat ɛ ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱r kä dhɔl Nuɔ̱rä. Cuɛ Madiŋ duäc. Wee gaŋ ɣöö tɛɛkɛ nɛy ti buny ti la gat ji̱ käny. Ɛ jɛn ciɛ bi dhil piny jɛ duee dua̱cɛ. A wanɛ mɔ mi canɛ bi ti thi̱n ci gär ci riek. Cɛ bi pick up. Kɔn riek mɛ dan raan diɛn mɛ gɔaa. Mɛ ci riek bi pick up. Ca kɔ support. We defeat them. 1997. Ɛ jɛn ku tekɛ 2002. Yes. Agreement. Yeah, 2005. Thilɛ nɛy ti lo̱c ni kɛn ŋa̱a̱th cialɛ. Ɛ mat kä movement da̱ŋ rɛw. Yeah. On 6 January 2002, raan a guic. Ɛ duɔl kä Nairobi. 297. 97, peace agreement between Riek and Oh, yeah. Oh, and Jalak. And tuɔk jɛ kɛ 96. Yeah, mɛ nhiam. Tuɔk jɛ kɛ 96. Cuɔ kulɛ tuɔk agreement kulɛ kɛ 97. Duŋ 91. 91, wä ci Riek lar wä movement lat nɛ. Thilɛ cɛ kɔn, thilɛ guɔ̱m bɛ kɔn naŋ thi̱n. Ca bi nhök kɔn ɣöö banɛ Sudan banɛ jɛ ruac. Sudan ba dhil da̱a̱k. Ɛ jɛn ɛ ci Riek, ci Kiir, ci Gäräŋ ɛ jɛn bɛ first person ɛ bɛ duac mac. Ikɛ separatist. Kä cɛ bi nhɔn i̱ separatist. Kä nɛ wec lɛ cap. Ɛ kuɛl gat ɛ näk kɛ ɣöö nɛ, lä kɛ ɣöö nɛ kɛ separatist. Yeah, jɛn ɛ näk kɛ. Mëë kuanɛ bo̱o̱n kɛ unity wal bo̱o̱n kɛ separation. Ŋän bo̱o̱n kɛ separation. Yes, ci kuäärä kɛn. Separation, yeah. But ci idea. Mi lo̱k kɛn ɛ, mi lo̱k kɛn ɛ bä, ci kɛn ɛ nhɔk. Ci kɛn ɛ nhɔk bä. Kɛn ca bo̱o̱t kä kɔk kä kɛl gär ca lo̱. Wur yual i̱ bi ciow. Cɛ wee nyieny ɛ ja̱ŋ rɛy luaak. Cuɔ luaak kä ta̱a̱ thok luaak yɔ luaak gä. Ɛ na nyieny kɛ ja̱ŋ lar yɛ ci na bi bo̱o̱t. Cuɔ bo̱o̱t lo̱k kɛn. Mëë kual wee lat kɛ celebration. Cukɛ yuak kɛn. No̱ŋɛ ni diitkiɛn. Ca ŋu mɛ lat mëëdan mi kä kɛ mat kɛ Nuääri. Ɛ mi di na bi cieŋ jiäk kɛn ɣöö ɛn luk luɔk kɛ Riek. Cäŋ tɛm mi lo̱k kä Riek. Ca luk ni Riek lo̱k ni Nuääri. Nyuɔ̱thkɛ ni Nuääri ɣöö, nyuɔ̱thkɛ ni kɛ kɛn raandun ɛ yak, ɛ jɛn yak na Nuääri kɛn cakɔ no̱o̱ŋ nhiamdun. Aywa, jɛn lɛl kɛnɛ. Jɛn lak, jɛn lɛl kɛnɛ. Kui̱ kɛ jɛ ɣöö ɛ duɔl yɛ rɔ tään, ɛ kɛn da̱a̱r rɛw. Ci yɔ̱ŋ lar ɣöö ɣän ca yuac bi mac bä kuäänä. Mi ca lät kärɔ, ca lät kärɔ. Wä täm tɛɛrɛ wä du bi tuɔɔk. Mi ca wäl guic cɛ buɔ̱m. Bikɛ bi proceed. Kɛ nyin kiɛn kɛ nonsense kiɛn ba lat. Mi wa ŋa̱c ɣöö ci wäl buɔ̱m. Ɛn Monday ba bi nyɔk kap jɔw kɛn. Ɛ mäni ci Kiir ben kɛ mi cuali degree. Bɛ wee cɛ kɔr kɛ liw cɛ ca päl. Bɛ degree la thin walɛ. Bɛ degree la bɛ wee ɛn a loc kɛ ŋa̱t kɛ. Mi lat kɛ kɛn. Mi wä thil duɔrɛ wä ba la lat kɛ. Bi riek tekä jiɛl. Ci riek bi cuɔ̱ŋ. Kɛ kam ni lɛt bɛ te ni la wä ba bɛ lɛt la wä tɛkɛ investigation. Bi kɛn ɛ gaŋ thi̱n inɔ kɔɔr inɔ. Bi ba gaŋ thi̱n inɔ. Puɔ̱c kɛ jɛ, puɔ̱c kɛ jɛ. Aywa. Kä nɔmɔ ka̱n ɛn ɣöö ci wäl kɛ li̱w ya ŋa̱c kuec kɛ jɛ kɛn. Rɛwdɛ kɛn kɛ ɣöö kɛ duaar. Kɛ 2006, kɛ 2016. Ca liŋ lɛp latdɛ kɛn. Kɔ Taban ɛ kula ran protocol kiɛ ran negotiation kä riek. Kɔ jiɔ ji̱n bia kuäär. Ji̱n ɛ yuar kɛ mac rɛy luɔk. Mëë ca wee bi duɔl September la bekɛ ji̱ Africa Union la Africa leaders. Cua bo̱o̱thɛ Taban. Tämɛ jɛn ca nyɔk nyuk kɛn ɛ la ɣöö ya gua̱th jiɛ kɛn. Ɛ tämɛ parɛ jɛn mi ben kä ŋa̱t jɛn ja jäl ɛ nämɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ ca ti jiɛ lat bä a bi thiec kä yɛn ɛŋu bä kɛ ɣal mɛ ba wee kɛ ɣal nyin kɛ kumɛ. Ma ɣän ɛ ɣän gatdiɛn. Ɛ la ɣöö ca ŋic. As long ti lat kɛ kɛn. Ŋa̱c kɛ jɛ thi̱n mi bi gɔaa bi te thi̱n. Rɛw dɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ ɛn wur mi cɔal i̱ ɛn ja̱c inan. Ni kä thiecnikɛ. Di yɛ ŋa̱c ɣöö thil mi bɛ gɔaa bɛ nööŋ. Ɣöö thukɛ bi wä lɔ̱ŋ dhɔr Salva. Wi̱i̱ yɛ ram mɔ ya mi jɛ det jiɛ. Dee yak a päl ɛ ba wee i̱ cuɔ dɛl kɛnɛ ya cuɔ bi jiɛ cukɛ niɛn kɛl thiaŋ. But go nöran. No. Ka jɛ lat kɛ Kiir. Kɛnɛ useless judge nikɛ. Tämɛ thukɛ duɔl kä Supreme Court ɛ independent kä country. Supreme Court of South Sudan ciɛ independent. Wi̱cakɛ Kiir. Ɛ tämɛ mi lat kɛ kɛn ca bi guic cɛ lät ba ca kul lat ɛ kɛn. Ya, security, ba ca kul lat. Security mi lat kɛ kɛn ɛ ba nɛy ti lat kua gar support ɛ kɛn. Ya. Ba kɛ target. Ya, ci kɛn ɛ guic duɔth ɛ lɛ thar ku kɛ lɛ lat ni caap. Ya, kɛ tɔth yal kɛ caap. Ɛ wul jiök a rɛ yɛn Nuääri. Riek Machar ku car yɛ lat jɛ. Yɛn. Ku la ɣöö dämuɔɔr mi ciɛ luee. Kä cɛ cop kä ɣöö banä. Dämuɔɔr, dämuɔɔr. Ca lat kɛ wur yal Lam Luɔl dɔ̱ŋ di yiëë ŋa̱c. Wur yal Lam Lul Kɔŋ. Wur yal dɔ̱ŋ diɔk. Mëë dan tɛkɛ dhiac jiɛn. Mëë ya liŋ lɛp lat. Cakɛ cɔl wur yal Dɛŋ Ayual. Kɛ ɣöö lek lɛm ëëdan cɛ dee te ko̱r. Duŋ thil jɛn Dɛŋ Ayual kɛnɛ wur cɔal i̱ Jɔc Athɔr kɛ kä ley. Ɣöö dee naan rɔɔdiɛn mi ca rɔ col ɛl nhakɛ duŋ Garaŋ dee kɛ te kui̱ Jubɛ. Dee ni te kä Al Nil mëë cia lat dee ko̱r tɛɛr gua̱th da̱ŋ rɛw. Ciɛ mëë tɛɛr jiɛ Tigiri ni kɛ ji̱ Tigiri a tɛɛr kɛ ko̱r. Nɛy ti nhɔakä ti Thudan dee wä kä Thudan, nɛy nhɔakä ti wä ba wecda dee wecda yɛm ya Eritrea ci Eritrea cikɛ duɔth. But cuɔ ko̱r ŋo̱o̱k kɛn. Ci wur yali lam duɔl kɛ jiö yɛn. Kɛ kɔn ti kɔn bi bat kä SPLA cɛ ɣɔkɛ. Ɛŋɛ raar Riek Machar. Cuan dee na piny kä nyɔŋ jok dee na piny kɛ jɔjɔ. Mëë ca wä jiɛn Captain Dɛŋ. Cuɛ go̱r kɔ bɛ mut, bɛ mäc tëë tek la mut pän tëë tek gaat Nuääri i̱ bɛ kɛ disarm. Cuɔ yul lɔ. Cuɛ cap cäp ɣɔkɛ banɛ kɛ yuar ma yɔk kɛ thaak bärɔw. Kä duɔr ba tuɔɔk mi wa däk riöp, wa däk riöp wä liŋ. Yiëëthɛ kɛ kɛ cɛ jɛ tuk köör ɛnɔ. Cu Kuoth Nuäärä cuɛ lät. Cuɔ mac ni lath ɛ thaak dhieec, ɛn thaak dhieec cuɛ mac rɔ yokɔn kä te Nuäärä thi̱n i̱ wä cu Nuäärä kɛ yoc joc. Ɛn Dɛŋ a yual yɛ ŋɔ̱ny kɛ tik. Kä lat ɛ ko̱r. Kä lat ɛ ko̱r. Ɛ wanɛ ma yual iŋɛ jɔc kɛ wä kɛn ɛ te kä i̱ car ni. Cu jɔc wä wan nɛ kiɛn kɛ tin. Kä ni rɛ naŋ dup Malakal kɛ liw. Most of them kɛ dhol Nuäärä. Especially yɛ dhubat. Ɛnɔ. Dhabir guɔr kɛl wä nhiam. Ɛnɔ. Wee bä liŋ kɛn la kɛn a liŋ rɔɔdiɛn kä i̱ car ni ko bi kɛn duɔ̱ɔ̱k ku la mal a liŋ a kɛn. Wanɛ ya ŋa̱c yɛ kɛn ya ca lat kɛ. Ɛnɔ. Wanɛ mëë cikɛ ci na cop kä meth. Jɔc, di̱n wur yal cuɔl fiak kä jɛ. Ŋän cuɔl fiak. Yeah. A jɛn kɛp sɛ ba abdem kä jɛ. Ku na ku ben kä meth. Cuɛ mac yo̱o̱ tuɔk ɛn cuɔl kä meth. Cuɛ cuɔl yuat mac. Cuɛ cuɔl bär tin kä cuɔl marial ti cuɛ yuat pɛn ni tin kä nakat gan Nuäärä. Ɛ wanɛ mɔ cuɔl iŋɛ kɛn cu kɛ ley rɔ bar kä ŋa̱t kä yöt. Cuɔ wä dua̱c mac ɛ gaat jam ŋɔw. Ɛ jɛn tuk köör ɛnɔ ko̱n nac ni wan. Mɛn la ka̱c kɛ ka̱c ni kɛn. Ko̱n nac ni wan ti wun yɛn kɛn. Ti wä kɛn, yeah. Ti wä kɛn. Yeah. Mëë ci na bi wä thi̱n yiëë na kɛ cäŋ däär tör. Ci na yiëë kɛ wäär. Pok tap da̱k jɛ cäŋ däär. Ci ca bial a rɔ bar. Kɛ ŋa̱c kɛ bi nɛy ben ci nɛy bäkɛ wäär. Ɛmɛn mɛ ca wiɛn ka kä gua̱ŋ lɛy cu na rɔ nyɔk luny jɔw pay wäl kɛl cu na ko cu nɛy wä yi cu nɛy rɔ bi röm kä pay yɔm. Ta̱th mualimin. Ko kɛn ɛ mi tëë nɛy liɛŋ kɔn däm ko ca dhol nuɔr, ca dhol nuɔr, ca dhol nuɔr ŋuan ca käp thi̱n kä pay yɔm. Ɛ ma yɛn i̱ ma kukɛ wi̱i̱ ɛ ciakä näk kɛ 91 kɛ ti thi̱n ɛ ko̱r ɛlɛ kɛn tekɛ ni̱th a ci nyieni kɛn kɛ yɛn ɛ ŋuɛ ko̱r. Ci nyieni kɛn kɛ yɛn ɛ. Cunɛ wä wi̱i̱, cunɛ wä wi̱i̱ ci ga̱a̱c a tɛm. Cunɛ wä ji̱ ti ni ɣal thi̱n cunɛ luny jɔw. Cunɛ wä kä jɛn ɛ ba kul yiëth kä kä jalɛ. Yiëth nɛ kɛ ta̱th ni ba ŋuan. Kɔmɛ do̱. Mi tɛɛr ram mi liŋ kɔn kä Junub, kä Junub dämɛ liɛŋɛ kɛ mi tɛɛr mi la kac la raan la. Cunɛ yiëë ta̱th ni ba ŋuan mëë cɔk ɔ thuk kɔn dee ni a cu dee in bor. Mi kual cɔl kɛ dee in bor yɛn kual cɔl wee mëë dan la cɔl kɛ in ŋuɔn ŋa̱a̱ny. Kiɛ bakɛ cɔl i̱ bunam ni. Cɔl ɛ ŋuɔn ŋa̱a̱ny. Cɔl ɛ ŋuɔn ŋa̱a̱ny ɛ dan. Mëë yiëë mëë bakɛ yiëë kɛ cakɔ dee in bor jiö yɛn. Yɛn kɛ yɛn di in bor kɛ ɣöö kɛn thil kɛ ka̱kä di. Cikɛ well trained. Yɛn a mi wa kɛ wä joc. Kuɛ kɛ pen ni kɛ yɛn. Bi wi̱i̱ mac wä jiɛ naŋ duundu. Ɛ jɛn wä di wä dee in bor ben thi̱n. Dee in bor kɛ caap te ciëndiɛn te gaŋɛ ni nyin ciɛn. Ɛ däm la ran a wä ɛ ya na 91, 91. Wur mi cɔal i̱ la ma wur mi cɔal i̱ ma kui̱ lueth tëë thi̱n. Kuɔl ma nyaŋ tëë thi̱n. Ɛ 91 ɛ mä 92. Cuani Riek Machar ɛmɛ kul jiɛn kä Nathɛr. Cuɛ kɛ kul ciöl UN. Kä Panyagor ba kuac thaŋ kul wä nä kɛnɛ wä duɔ. Kɛn ɛn Kuɔl ma nyaŋ cɛ ben. Ɛ wur mi cɔal i̱ ma kui̱ lueth yɛ ben kɛ wä kɛn ji̱ mec kälɛ dan. Ti ŋa̱r kɛ Junub ŋa̱r ti. Kɛ ja̱ŋ a pär nath. Cikɛ ja̱ŋ diaal kɛ Bor South. Kɛnɛ ja̱ŋ a Padaŋ. Kɛnɛ a Padaŋ. Ɛ kɛn ji̱ mec kälɛ ti muɔc wä täŋɛ. Tä kɛ rɛw mi cikɛ dee gak kɛ bar kɛ dhɛn bi wee kɔn i̱ kɔn ji̱ ɣal ɛ Nil. Ŋa̱c jɛ wä ŋuɔ ɣal i̱ ji̱ ɣal ɛ Nil ba rɔ mat kɛ Nuɔ̱ri. Thim ba jiäk kɛ. Yɛn ba wee guani kɔ kɔn kɔc a kɔn a Ja̱a̱ŋ a kɔn a Dinka, jɛn ku liŋ tɛmi a cä kɛn i̱ Dinka nɔm tok. Ɛla ɣöö ba bi puɔt kɔm ni ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ɛ Nuäär ɛ kɛl kä ni ciɛ dee nɔm tok. Kuan te wi̱i̱ ci unity ja̱a̱n mi liŋ i̱ täk rɛɛ duɔl. Kä Western world. Thiec kɛ kä US ciek mi jɛ in Dinka community mɛ duɔl. Tanɛ Nuäär community everywhere. Kua kɔn liŋ iŋu kɛn. Ci ɣöö di̱t kɔn la ri̱n ku ti tekä Jubɛ tɔ. Ca na kua. Kokɛ nɛy ti moc kɛ na rit kɛ ri̱cnikiɛn. Ɛ jɛn ɛ wur yal i̱ Lo̱l Nyakiɛɛr. I̱ jɛn i̱ wä na kä gurɛ dhiec kä ca kä nɛ gaat ku ɛmɛn gaat ku kuaar ɛnä. Ɛŋu bi jek ɔ? Mi nhiam bi dhɔrun gaŋ. Bi wec wä gaŋ. Ram näk dhɔrun. Ɛn wec di wec wä la̱t thil dhɔrun thi̱n. Ciɛ täm di jiön ɛnɛ. Uncle i̱ ji̱n wur mä gɔaa. I̱ ciɛ kueth i̱ jiäk di yɛn ɔ. Wa dee kulɛ nhɔk di dee kulɛ a wur mä gɔaa di kä kɛn jiäk. Mi jiäk ciɛ kueth män ji̱n jiäk kɛl kɛ ciɛ kueth. Mi jiäk ji̱ käc, jiäk kɛl kɛ ji̱ käc. Mi jiäk nuɔ̱ɔ̱ri, jiäk kɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Yeah. Ɛn bä peth nɔ ja̱a̱ŋ ti ɛn ɛmɛ. Ku lual tämɛ cäŋ ɛn riɛl. Ku lual in tɛɛrɛ riɛk kä mi di̱i̱t ɛn tämɛ di. Gat däman jɛn ruac i̱ jɔɔc ya mak ya ŋak nä ya ŋak kä nuɔ̱ɔ̱ri ya kul nä kɛn. Ɛn bɛc ni nɛ ja̱a̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ni a kuanɛ kɛ päl rɛ̈th thuan ɛ nak mëë nak kɛ jɛ kä tɛɛ kɛɛl kɛ kɛ rɛ̈th thuan ci. China kɛ wä professor kä wun wärä. Dhɔl ɛ ŋa̱c kɛ kɛn ɛ te kä US Army. Cikɛ näk kɛn. Rɛwdɛ tämɛ kuɔk ɛnan ɛnɛ. Ca Majur, Majur mi ci män lom kä cɛ na ci kä cɛ nyin na mac. Kä cɛ raan nä yɛ wi̱c ɛŋu. Ɛ wi̱i̱ raan ŋa. Guani lia jak, guani lia jak, guani lia jäŋ kä lia nuɔrɛ. Ciɛ mi dee mi lat nɔmɔ. Nyieth. Mɛ cä gɔaa. South Sudan, South Sudan banɛ lath ni gua̱a̱ go̱o̱r kɛnɛ mɔ. Gua̱a̱ go̱o̱r kɛnɛ mɔ banɛ jɛ naŋ mi thi̱n. Kɛnɛ bärɔw, kɛnɛ bärɔw rɔ kɛn kɛ yiɛn. Ɛ kɛn dɔ̱ŋ kɛn, ɛ kɛn ca nuɔ̱ɔ̱ri diaal yiɛn ɛ kɛ. Mi ba lar kɛ ɛn ɛmɛ. Ku kɛn kɛ lɛn di ciɛ ku kɛn kɛ dhaya wä ŋuɔ̱t ɛ nuɔ̱ɔ̱r da̱a̱n ɛ gua̱a̱r ɛ ŋuɔ̱t ɛ dee wiɛn ɛ kɛn. Cɛ bi ciɛ liak ga̱a̱c tut. A lar rɔ. Mɛ kak mɛ gua ga̱a̱c kam lar ɛ kiribin. Ben ran bi duɔ̱c ram mi ci li̱w. And now we don't complain kɛ ɣöö Junub is Junub tëë canɛ lat mëëdan canɛ kɛ päl. Canɛ wecdan jiɛ tëë diaal ɛ kɔn canɛ kɛ lat rɛy dɔaar. Täm yan te wec. Mi ba bɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛ. Ba päl ɛ kɔn. Ŋäc yɛ manɛ lɛl i̱ di jaŋ bi kɛn ɛ päl ɛ kɔn ruac ɛ lat kɔn ɛ kɛ ba ni jɛ ba luɔ̱ny ni kɔn ɛ kɛn ɛ wu ga̱r ɛ wec ɛmɛ käm kɔn raar kɛɛl bi ɛ lar ɛ kɛn kɛ lɛp diɛn. True. Ɛn pɛl ɛ lɛ lɛy na rɛ kɛ nɔ. Lɛ lɛy na uncle lɔ. Thom mi leny kɛn ɛ kɔn thi̱n, thom mi leny kɛn ɛ kɔn thi̱n mi dee kɛ mi pɛl mi jiɛ kä jaŋ dee yu kɛn kan pɛl jɛ kä kɛn jaŋ. Ɛn pɛl dee pɛl kɛ dee thil ti ɣöö dee ŋa̱k jaŋ dee ŋa̱k ɛ nuɔɔr. Ɣöö ci dee mi te kam mi dee wee ɛ nuɔɔr kɛɛliw ɛ bɛ i̱ thuk ɛ nuɔɔr. Bɛ te jaŋ mi te pɛl mi jiɛ kä jaŋ ma nuɔɔr jiɛ kɛ pɛl kɛ kɛn jaŋ tu. Mi pɛl kɛn ɛ lo̱ŋ. Nɛ diɛl maar kɛ di. Nɛ diɛl maar kɛ. Te rɛ te mi Junub. Ci rɔ dap. Junub wa yar kɛ lɔ nääran. Go̱r ɣöö ba na cieŋ kɛ ciaŋ wani ga. Jɛn go̱r kɛ. Ɛ ci kɔn ɛ dämɛ nhɔk ci kɛ kɔn wani ga la jiök kɛ wurɔ gua̱a̱mɛ lɛ wä gua̱a̱mɛ ŋa, ram ɛmɛ lath kɛ gua̱a̱du, Bol Mel a bä gua̱a̱ a kualɛ mɛ wani ga ciɛ wun mɛ thil luɔt. Dee kɔn yɛrɛ ka wani ga. Ɛ ca dee ben kɛ ɣöö ɛn community du mi ci rɔ yɛr community du. Ca dee luŋ lo̱. Ŋi̱eec kɛ ɣöö thilɛ raan di ram thil raan dee ŋu lɛl kä yɔm mi ca jiɛ wer wurɔ gua̱a̱mɛ bɛ biɛt. Wä ŋä ɛ wee wä lo̱k ɛ kɛn ŋa bi ɛ lat kɛɛl. No, thil raan, thil raan, raan. Ma bä bi biɛt ni jɛn bä rɔ woc ba la wä moc ɛ gua̱a̱r ɛ diɛn inɔ. Bar yɛ na jiö cɛ kɛ jiö nuɔrä mɔ ciɛ ram mi gɔal jɛn ram mi thara kɛ randɛ, ram mi thara kɛ randɛ. Ka liŋ kɛn. Kä puɔ̱ny ni thilɛ raan ba kulɛ lɛli ka la jiök kɛ lɛni gua̱a̱m mi ca lɛ bɛ go̱o̱r kam kɛ jɛ ja̱ŋ rɔ̱diɛn ba lɛ jiök wurɔ. I'm very happy with you. Cuɔ̱ŋ i̱ cuɔ̱ŋ jɛ cuɔ̱ŋ ni thi̱n. Min ban min bia nyɔl ni yɛn ji̱n kɛ Galuk kɛ Dɛn Tuaŋ. Ɛ ɣöö tɔ min nhanɛ jɛ. Thurɛ tɔr gilɛ ɛ jɛn den ɛ lath. Mɛn a kɛr ɛ lath. Ko kɛn i̱ gɔaa ni mi jur. Ɛ jɛn ɛ luɔk ɛ din ɛ dee. Ɛ jɛn ɛ luɔk ɛ mi gɔaa ni mi jur. Ɛ leny ɛ tɔr gilɛ. Ɛ jɛn ɛ luɔk ɛ dee din kɛ tɔr gilɛ kɛn ɛ ma jur ɛ ni kɛ luɔk luk jɛn ɛ dee. Ram näk na wut ma jur cɛ raan nä mar ca nä. Cɛ raan näk ɛ wi̱cdɛ ŋa̱a̱p cua kulɔ bɛ nyɔk kɛ näk. Ɛ kɔn ɛ näk ni raan ɛ jɛn jɛ wi̱i̱ raan ŋa̱a̱p. Okay. Kä mi lɛl jɛ kɛn, mi lɛl jɛ kɛn, mi lɛl jɛ kɛn jɛn kula bɛy gat ma car cuɛ kɛ jiɔ naŋ ɛ wä duŋ ca yuɔr yiër, ca yuɔr yiër ci wä jal kɛl kɛn ɛ ki̱r. Ma derɛ ki̱r dee duni wä cam. Ɛ jɛn duer ɛ jiɛk ɛ ca la duer ɛ jiɛk. Ɛ kɛl mi cɛ duer ɛ jiɛ wä duŋ ya yuɔr piny ɛ car dee wä dol. Ɛ duer mi jiɛk ɔlɔ dee kɛn pal kɛn ɛ pal yɛn ba. Jiɛ duer mi jiɛk. Jiɛ duer mi gɔl. Ya. Tämɛ kɛn ci ma jur liw mi ran nä. Ma ca nä. Cɛ ran nä, cɛ ran nä kuɔn ɛ wi̱i̱ ran ŋa̱a̱p. Yɔ̱ŋ. Yɔ̱ŋ cɛ rɔw jɛ cɛ loc ŋä jɛ li̱w. Cuɛ dun ɛ wä nööŋ. Cuɛ dun ɛ ku bul ram yua ben kä mäth kɛ kɛn ɛ mäth kɔaŋ ba bi mät ɛ kɛn. Cɛ kä jiök i̱ camɛ jɛ mi la camɛ na ca jiök ŋu yɛ wä lony. Kui̱ kɛn ɛ lony ca ku nööŋ. Jɛ la näk na jɛ nɔn ca ku nööŋ. Jɛn ɛ askari. Cɛ na lat jiäk ca lɛ näk bä kɛ dhol nuɔrä kɛɛl. Ca näk kɛ dhol ber kɛ dhol bul mi ber kɛ diɛ general. Kɛn ka̱ny kɛn ca nyuɔ̱th. Mäni män, mäni män kɔn ca näk thi̱n. Nya dak lul kuɔth. Nya dak lul kuɔth ŋäc yi. Can man dɛɛŋ. Ciɛ liŋ ca nyuɔth kä ŋa̱t dikɛ. Ni ruac kɛn kɛ lat. Ɛ ya ma jur na jɛ kɛn kɛ pay di la ber kɛ di general. Ɛ kä nak jɛ kɛn kɛ jɛ kuäär kä ka̱n lat. Kä ka̱n lat kɛ wi̱ciɛn ɛ mul. Wi̱c jan ni wi̱c mul. Wec wurɛ banɛ jɛ la̱th ni gua̱a̱k go̱o̱r kɛn mɔ. Thilɛ ɣöö kacɛ Kuoth banɛ jɛ naŋ ni gua̱a̱k go̱o̱r kɛn, gua̱a̱k go̱o̱r kɛn banɛ jɛ naŋ thi̱n ɔ. Thuɔɔdɛ. Yɛn ji̱ media tin la ruac kɛ ɣöö kɔn la wänɛ dhi̱n ni ŋɔa. Ɣöö ni tekɛ news tämɛ. Tin ca nööŋ ikɛ government ŋa̱t ɛ ɣä tämɛ Kuoth kɛ naath ɛ kɛn. Tɛkɛ wa̱a̱n ti ca rɔ ji̱ ya moc yio̱w kɛn ji̱ kumɛ kɛ dɛy ca ɣɔk ti nɛɛni yual nyaŋ ya wä naŋ kä lɔw. Kɛ ɣöö görkɛ ɣöö bi mɔk kuac ji̱ bɛ rɔ ri̱t. Ɛnɔ. Tämɛ ruac lɔw kɛ ɣöö nɛ ti ɣä gar cikɛ nɛ kɛ wa̱a̱n jiɛc kɛ thɔn a liŋni. Te ci ɣɔk görkɛ ɣöö bi mɔk kuac rɔ ri̱t bi riɛk bɛ loc kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ. Te yɔk ɣɔn naŋ kɛ wi̱i̱ yɛ mi̱i̱t wi̱i̱ cɔal i̱ Cuël Bɔŋ. Kä nyaŋ kä mɔk go̱o̱k. Kä wanɛ tɔ kɛ te muɔc kɛ yio̱w te muɔc kɛ mec kɛ kɛn ji̱ kumɛ kɛ ɣöö ba mɛ ko̱r mɛ lat kɛ wun yɔl ma kuacɛ ba dääk kɛn bi nan bi nuɔr loc kɛ rɔɔdiɛn. Yɛ ca lat ni kɛ lat ma pa̱nyɛ wa kɛn jiɛn kɛ kä pa di̱ŋ a lat ti dec ni ti ca muɔc ni kɛ mec ɛ kum. Ya muɔc kɛ mec ɛ kumɛ. Cɛ kɛ muɔc kɛ dɛy. So ruac ɛmɔ lanɛ jɛ rɔ ɣöö ɛn nɔmɔ ciɛ mi a mat ɛ lɔw. Ciɛ mi a mat ɛ gabal. Go̱o̱rä ni ɣöö ba tɛn ni nath ba pän ba loc kä rɔɔdan. Ɛ ca lat ɛ bä wa ni kɛn kä rɔ ka gaak ni kä rɔɔdiɛn ɛ kɛn pa̱nykiɛn kɛn nɛ tin. Kɛ däm kɛ ɣɔk ba kɛ luɔc jɔw. Ka ɣɔk a luɔc jɔw kä ɣɔk ba kɛ luɔc jɔw kɛn. Mi ciɛ jɛn na ba nuɔr kɔn juɔc kɛn nɛ ti kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɣöö kɛn ɛ tiɛm. Aiwa, jɛ ruac lat kɛn ɛmɔ ciɛ duŋ lɔɔk thilɛ mi naŋ lɔɔk thi̱n kɛ cueek ti ca rial kɛ kɛ. Aiwa. Lat ji̱ nɛ kɛ dɛn tɔŋ kɛ ɣöö ba liŋ nɛ diaal ɣöö nɛ tiɛ. Ɛ kɛn ca rɔ jiɛ ikɛ nuɔr pɛl ikɛn pɛl pɛl pɛl. Dee kɔn dee kɔn dee kɔn. Ca yɔt kɛn kä a yɔt bä kä ca la ni kɛ lat ɛmɔ cikɛ lɔw. Kɛ nɛ di ca moc kɛ mäc ɛ kumɛ ni lat yɔt ɛ kɛ pan ni kä a yɔt. Ca lat bä kä news. Wä ci ma kuac cɛ ruacdiɛn lo̱. Yeah. Yeah. So ɛn bi lɔ bi ku kɛ ni. Gɔaa lɔ. Gɔaa lɔ. Thank you, thank you, thank you, thank you. Gɔaa lɔ. Bi tekɛ mal. Bye bye. Gɔaa lɔŋ, thank you. Di jam go jɛ la go̱o̱r kɛ banɛ la banɛ ruacnɛ kɛ kɛn ci kɛ rɔɔdiɛn jek. Tëë mi nɛn kɛ mɛ dee kɛn nɛn ɛ wec yɛ ku kɔn la ŋa̱c kɔn. Ɛ ku kɔn gua̱a̱ naan ɛ nööŋ yɛ thi̱n, gua̱a̱ li̱w na thi̱n, gua̱a̱ rɔal na thi̱n, gua̱a̱ däk ɛ thi̱n, gua̱a̱ tëë di kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ kɛ kɛɛl. Mɛ dee kɛ ci cärɛ kɛ jalam ni rɔ. Ci kɔr kulɛ bɛ loc la jalam ni kɔn ɔ. Ku kɛn lɛ tuɔk kɛ wen ɛ dhɛn. Ku kɛn lɛ tuɔk kɛ ti in ɣöö dee ka kɛn nɛy dee kɔn liŋ ni ruacdiɛn kä Junub. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Junub banɛ jɛ la̱th gua̱a̱ go̱o̱r kɛn ɛmɔ. Go̱o̱r kɛn ɣöö ba wi̱c mi gɔaa, banɛ rialikä gɔaa. Nɛy diaal bikɛ pa̱a̱r, bikɛ tëk kɛ gɔaa thi̱n. Kä mi go̱o̱r kɛn ɣöö banɛ tëk kɛ jiäk thi̱n kɔn diaal, banɛ jɛ jakä wi̱c mi tëk ji̱ kɛ jiäk kɔn diaal. Thilɛ nɛy ti bi gɔaa thi̱n, kɛ nɛy ti kɛn nɛnɛ bi cuuc. Kɔmɛ ku kɔn lɛ go̱o̱r kɛ kɔn diaal ni go̱o̱r kɔn kɛ ɣöö banɛ bɛ tëk thi̱n ɛ gɔaa. Yɛn ɛ kulɛ thuk ɛ na. Yɛn kulɛ thuk ɛ nyin kɔn. Yɛn ɛ kulɛ cuuc kɛ na kɛ run. Nɛn mi ca ku ben jäk ɛ tɛmɛ tëë ram dee rɔɔd la ben jäk rɛydan kɔn nɛ ti kulɛ cuuc dɔɔr. Inɛnɛ i̱ jɛn bi ben ɛ ram ɛ naan ɛn yio̱o̱k na rɛy wec ɔ. Ji̱n thil bi jiäk, ji̱n thil i̱ luɔt, ji̱n ŋak ɛmɛ thil mi te ji̱. Kɛ wec ɛ go̱o̱r kɔn ɛ bɛc kɛ go̱o̱r ɛ da. Banɛ a ko̱r ɛ däk kɔn ɛ jɛ banɛ nyɔk ɛ däk kɛ jɛ. Banɛ nyɔk ni yär kɛ jɛ. Yani thilɛ kɔn riɛk. Nɔmɔ banɛ lät thi̱n ɛ bum kä ɣöö banɛ kɛ jiök kac yɛnɛ. Banɛ kɛ jiök kac yɛnɛ. Kɛ ɣöö kac mi kac raan ɛ ba jiök kac yɛ kɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Te nɛy kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö Junub. Canɛ jɛ go̱r kɛɛl ɛ bɛc kɔn diaal. Thilɛ ram mi, thilɛ ram mi te mi ŋäcɛ kä rɔaadɛ. An ɛmɔ, ya jama, ɛn ni jɛn banɛ ku cuɔ̱ŋ gua̱a̱mɔ, kɔn cuɔmnɔ rɔ. Ŋäcnɛ ni ɣöö do̱r. Mi ci yɛn ji̱ kɛ mi ci a nyuun rɔ do̱run. La ba jakä ja do̱r mi thil luɔt, ɛ nɛy ti kɔn ɛ go̱r ɣöö ni duɔ̱ɔ̱r naŋ rɛy wec. Thil ram bikɛ lɛ luek, thil ram bikɛ lɛ la̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rɛ jɛ la̱r jɛ nɛmɛ jiäk rɛy wec. Cia ŋa̱c kɛn do̱r diaal, thilɛ do̱r mi la̱r jɛ i̱ Junub ɛmɛ tëë nɛ. Tëë mi derɛ luäŋ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, kɛ kɔn mi nɛy ti kɔn rɔ kulɛ mi par kɔɔr raan dɔ, kɛ kɔn, kɛ kɔn nɛy ti tekɛ buɔ̱m, te kɔn kɛ adɛ, te kɔn kɛ lua̱ŋ, te kɔn kɛ ti diaal tɔ̱ lua̱ŋ kɔn kɛ. Bi do̱r diaal tɔ̱ bikɛ rɔ kulɛ bɛ lɛl kɔɔr raan, ci wä kui̱c kɛn ɛ jiäkɛ. Duundɛ ɣöö thilɛ kɛ lua̱ŋ. Kɛ raan mi thil ni lua̱ŋ. Thilɛ mi dee lɛl. Thilɛ mi dee lɛl. Kɛn yɛn jiɛɛn tëëkɛ ram kɛl mi bä, mi tëë mi ca gɔ̱r mi bä lat gua̱a̱mɛ. Ram mi cɔal i̱ Thɔlɔ Maluak. Thɔlɔ Maluak ɛmɔ diɛɛk ɛ dhɔl lɔɔk. Ga ala nɛy ti ti cɔal i̱ Cien Tiaŋ ti ŋueŋ ti. Cäkɛ poth kä man Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti ko ca jal lat. Gat rial Thɔlɔ Maluak ɔ mi tëë ram mi ŋäc ram mi cɔal i̱ Thɔlɔ Maluak. Thɔlɔ Maluak ɛmɛ ciɛ gat kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri yɛn Lɔw. Mi ŋäc yɛn ram mi cɔal i̱ Thɔlɔ Maluak. Diɛl ɛ jɛ guic ɛ gɔaa. Ɛn kɛ ɣöö täämɛ ci na rɔ yua cɔl i̱ Thɔlɔ Maluak ca dee lɛ ŋäc ɣöö ɛ luaŋa kiɛ ɛ luaŋa. Min ca gɔ̱r jɛ nɛ mi wi̱i̱ kä ma nuɔ̱ɔ̱rɛ yɔ. Bi gua̱a̱ anɛ ti ciɛ thi̱n biɛ wä jek. Biɛ wä jek mi ca gɔ̱r. Kä kac ɛn i̱ kac cikɛ lɔw diaal. Ji̱n cu raan kac cia kac tëë mi lueek ni jɛ. A kuɛ ɛn ɛ yɔ bia kulɛ liŋ. Cɛ wä man Nuɔ̱ɔ̱ri diaal TV, ahaha, dɔlɛ tok. Dear comrade, those guys, they are engaging with something else, not as your interest and intention. Politician war. They are not supporting any spirit of crime, lawlessness and violence that is going to die their own community life. They are returned back to their own Bor Cär community principle of law. Bor Cär community is not going to listen to lie and propaganda on social media broad. Okay. Garɛ mɛ yɛn lɔw diaal guɛcɛ mɛ cɔ gɔ̱rɛ jakä man Nuɔ̱ɔ̱rä. Cu rɔɔd moc kac ji̱n gat yɔal Simon Luak lɔw diaal. Lɔw diaal gat gua̱a̱r. Cikɛ dee ruac kɛ ruacdɛ nɛmɛ lɔw kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Lɔw kɛ gaat di nɛ gɛɛkä. Cikɛ ti dee rɔɔdiɛn päl yaak kä ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ba wee kɛ nɛy ti gɔw. Simon Luak kac ni kac gat gua̱a̱r ɛ ɣöö ci wee Simon Luak biɛ ku wä jäk. Ji̱n lɔw. Ɣöö ciɛ ji̱n dho̱o̱l lɔɔkä bä duɔ̱ɔ̱ŋ ji̱n dho̱o̱l lɔɔkä ci dee ruac inɔ kɛ ɣöö lɔw ti lɔw ci kɛn ruac inɔ cäär tin gaat di nɛ gɛɛkä ci kɛn nɔmɔ dee gɔ̱r. Gɔ̱r mi thil luɔt mi dɔ̱ŋ ci ku ɣöö lɔw te dee diɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ buɔɔr thi̱n, ja̱a̱ŋ bärɔ̱ɔ̱m thi̱n, ja̱a̱ŋ cuɔɔr rɛydiɛn, ja̱a̱ŋ ŋuk rɛydiɛn. Jäpɛ ni a thi̱n bä amäni bär bä tekɛ thi̱n. Ma dee Nuɔ̱ɔ̱ri ja bik Nuɔ̱ɔ̱ri riawɔ. Ci lɔw dee ma duɔl a thi̱n cikɛ riaw ma gat ma Luak. Ci kac dee ma kac lɔw cikɛ loc kä ta̱a̱diɛn i̱ wal. Cikɛ loc kä ta̱a̱diɛn latdiɛn yɛn ŋa. Latdiɛn yɛn ŋa. Ji̱n wur mi thil luɔt. Duŋ ti kɛ luɔt dit nɔmɔ gɔ̱r duŋ ji̱ lɔa lɔa tëë lɔa mi dee nɔmɔ gɔ̱r lɔa cuɔm mi lɔa. Gat Bor Cär. Bor Cär ɛ ner. Kɛn kɛ gaat di nɛ gɛɛkä. I̱ cikɛ lo̱c ni kä ta̱a̱diɛn i̱ wal i̱ ci kɛn kɛ rɛ̈ɛ̈m ɛ te go̱r i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kɛn ɛ tɛmɛ i̱ ci kɛn go̱r bikɛ wä kä ko̱r siasa kä, my friend. Cu lan lɔw diaal lar rɔɔdu kä ruac yɛn ɛ gat guur cia mi̱th kɛɛl ɔ mi lat yɛn ɛmɔ. Bor Cär kɛ nɛy ri ŋuan. Bor Cär kɛ nɛy ri ŋuan kɛ nɛy di cɔal i̱ ciɛ ŋa̱t ɛ ti. Kɛn ciɛ ti yaŋ ɛ ti. Jɔk ɛ jäpɛ dɔ̱ŋ gua̱rä bɛ dee kɛ support kɛ ɛn mi ni nhɔk kɛn ɛmɔ. Ci wä ni kɛn kɛ jäpɛ ŋot ɛ dee kɛ support. Rɛw ni kɛn baŋ dee kɛ support. Cien kɛ support kɛ ɣöö tëë ko̱r ja̱a̱n mi wikɛ wä thi̱n. Kua support ni kɛ ɣöö cä kɛ nɛy rɛw kɛ kä kiit kɛn ciök kɛ ɛ Nuɔ̱ɔ̱r interest. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r interest ɛmɛ for everyone. Ci wä nɛnɛ i̱ ci nɛ la̱t ɛmɛ ciɛ duŋ ram kɛl. La̱t ɛmɛ duŋ nɛɛni diaal ɛ ɣöö ji̱n. Kɛ ɣöö ram mi ci na bi luäk rɛy Nuɔ̱ɔ̱r jɛ ruac la ruac kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Kuoth tëë nɛy dee cak ala ɣöö ci nɛy diaal dee mɛ luäk. Tëë ram mi jɛ cak ala ɣöö ala gat dhɔaar ɛmɔ kärɔa bäth. Bia kui̱c ɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Tëë ram mi jɛ cak ala gat dhɔaar ɛmɔ kärɔa. Ken ɛ cak ala ɣöö dee ra gat nɛɛni diaal. Kanɛ ciek kiɛ wut. Ken yɛn ɛ ŋa̱c Kuoth cäkä jɛ cak kɔn. Tëë ram mi jɛ cak mi cäk ɛ nɛy diaal kɛ ram mi jɛ cak kɛ ni jɛ gua̱n kɛnɛ man kɛ da̱a̱r. Ciɛ nɔmɔ mɛ cual Simon Luak mɛ. Ciɛ wut bi dee na luäk. Nuɔ̱ɔ̱r mi ca ku thuk ɛ tɛmɛ ca ku thuk dee kɛ lɔw. Dee kɛ lɔw tëëkɛ gɔaa rɛy ja̱a̱ni. Mi ca lɔw diaal thuk ca ji̱ ben tiɛɛk diaal ji̱ käny dee kɛ lɔw tëëkɛ gɔaa. Mi ca ji̱ ben tiɛɛk thuk kɛ ji̱ pa̱a̱n gaak kɛ lɔw dee ŋa̱l ni yɛn i̱ duɔth dee yɛn rɔ nhɔk ɛn ɛmɔ dee yɛn rɔ nhɔk ɛ ciaŋ ɛmɔ. Ci ku duɔth dhɔr kɛl ca tha̱a̱ŋ dhuri diaal akɛ riaw. Ɛn dhɔr ɛmɔ dee yɛn rɔ ŋa̱a̱n ci yɛn dee yɛn rɔ kuany kiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ma thil i̱ luɔt ɛlɔ̱ŋ ni ɛn gɔ̱a̱r ci gɔ̱a̱r gua̱a̱m ba i̱ guic kɛ. Ciɛn ɛ bi cuɔth bɛ te ni thi̱n kɛ ɣöö ba i̱ kulɛ ŋa̱c Simon Luak ɛmɔ. Ca i̱ dee cɔl i̱ Simon Luak bä kɛ ɣöö Luak ca ja̱ cual kɛ baŋ. Ram mi cɔal i̱ Luak. Ɛ wi̱c, Luak ca kat mi cɔal kɛ kɛ Luak ciɛ duŋ arɛ kä Nuɔ̱ɔ̱r. Luak a jɛn ɛ ku Gatluak Aŋuɛl ɛ ben rɛy ja̱a̱n cua cɔl Gatluak ko̱ŋ ɛ ciöt ɛmɔ ciöt mi very important. Ko̱ŋ ɛ warɔ cɔl Gatluak bɛ cua wut Nuɔ̱ɔ̱rä mi ko̱k ko̱k mi thil mi lɛl diw thi̱n bɛ cua wee ɣän Gatluak. Ɣän Gatluak Maŋuɛl, Maŋuɛl. Kɛ wä Nuɔ̱ɔ̱rä bä mɛ dan wi̱diɛn kɛ nɛy ti ci la mi̱i̱r bä ɛ Maŋuɛl bä dha dee kɛn ɛ ŋa̱c ɛ wut cieŋ a cɔal ɛ Maŋuɛl bä dha. Nɛ ŋa̱c ɛ di. Yɔrɛ cɔŋ ni jɛn ɛ Gatluak Maŋuɛl. Ŋa̱c kä mi cɔal ɛ Maŋuɛl ɔ. Guic bɔ ɛ wee Maŋuɛl ɔ. An cieŋ. Welcome, Kuɔr Pal. Malɛ. Mal mi gɔaa. Gɔaa, wä der ni tar. Ya, ɛ ti ba gɔaa. Pay bi nɛn lɛ di wä ci lɛ rum kɛ ti la di. Kä gɔw. Thank you. Thank you. Yeah. La contribution ni nhiam di jɔk ni contribution di thop kui̱. Yeah. La wut mɛ mi cɔali Thulmun Dak Luak. Cɔali Thulmun Dak Luak. Oh, Dak Luak. Wa, wa. Cɔali Thulmun Dak Luak. Oh, Dak Luak. Ciɛ Dak Luak dan. Aku päl. Ɛ ŋa̱c yɛ Dak Luak din karɛ mɛ din ŋa̱c yɛ ni gɔaa Dak Luak ɛ te kä US. Ɛ ti ji̱n dak ciɛ Dak Luak dan mɛ ti kɔn kɛ Dak Luak. Wa, wa, wa. Thulmun Dak Luak mɛ wut lɔ kɛnɛ mɛ wut a thop nɛ mɛ. Wa. Ɛ yɛ ram mi ni wä di nɔŋ ka rina ɛ ba ɛ bi na bi ruac kɛ kui̱dɛ. Ma ŋa̱c ni wa tha̱a̱ŋ ma luak dɔ̱diɛn. Duŋ yɛn da̱ŋ luak ŋa̱c ɛmɔ. Ciɛ dee ku ca ruac kui̱dɛ. Ɛ wut ni cɔl ni community duŋ lɔ, ni community lɔ Nuɔr wä tiɛk attachment kɛ kuay. Ram mi cuc ni zol taban baraw. Kɛ his own personal issues. Mi cɛ nyin Nuɔri. Tɛ juey lɔ, tɛ juey cɔal depression, cɛ depressed kɛ ma ŋäc ɛmɔ. Yeah. So, ciɛ ram mi dee nööŋ kä mi ba mi discuss lo duun nɛ jɛn kɔn mi ti kɔn. Ruac mɛ kɔn lan mi ni ti. Ja̱a̱ŋ, especially Ja̱a̱ŋ Buɔr ti pa yɛn mention di. Ko̱r in tɛɛr kɔn in tɛɛr political warfare in tɛɛr kä Jubɛ ni di kucɛ wec piny kɛ kɛn Ja̱a̱ŋ Buɔr. Jɛ la Kuɔl Manyaŋ, jɛ Kuɔl Manyaŋ ta̱a̱ mi cɛ thil duɔ̱ɔ̱r mi lɛl ŋa̱t i̱ ci kɛn guiy i̱ ci cikɛ Nuɔ̱ɔ̱ri defeat kiɛ ci ŋa̱t i̱ lɛl bɛ jiɛn bɛ wee bɛ rɔ ta̱a̱ bɛ wä cieŋ mi ci duɔ̱ɔ̱r bi ni run mi dee mi guic kɛn ɛ dee Ja̱a̱ŋ kɛ lɛ bukɛ jɛ bi Kuɔl Manyaŋ ba luɔ̱ɔ̱ni jɔk kɛn ɛ ŋa̱t kɛn ma kuec luɛt. Ɛ ɣöö kä kɛn ji̱ agenda. Kä kɛn ji̱ agenda. Nɛnɛ mi lɛ na wee nɛnɛ i̱ nɛmɛ mi näk na dhɛ ŋu. Lɔw dee kɛ lar mi näk na kui̱ kɛ luɔt. 1991 nɛ ko̱rɛ kap Bor canɛ wä kɔn wä diɛ. Kɛn kɔn wä. Kɛn thuk duel da̱rɛ wä tëë ci wä kɛ lɔw kɛn ɛ ka wɛr. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ti kɛ thil kɛn kɔn wä thi̱n. Kɛn tamɛ nak kɛ kɔn kɛ jɛ kɔn diaal. Ci raan dee lar ɣöö nɛnɛ inɛ mɔ mi lɛl kɛ mɔ nɛnɛ ba i̱ päl kɛ ɣöö ti ŋut. Ciɛ jɛ ŋua̱dɛ. So jɛn a cäŋ bɛ dun ɣöö kuoth yath ni̱n tëë kɛ ŋuan. Jɛn. Thol wut mɛ ci wut lɔk mi thok cä lɔk dee represent. Wa, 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 wa. Ŋa̱ni wa luak dɔ̱diɛn ni mi nɛ dak luak. Cä lɔk dee represent. Ni wä dee ciöt. Ni ɣöö dee ciöt ɛ wä kɛ bi ruac ɛ on behalf of Lɔw Nuɔr. Cɛn daadu cɛ te rɛy Lɔw. Cɛn, no, no. Tɔ do pa. Dhol taban sakit. Gɔani wä ciɛ bä lar ya. Ŋa̱ni wä tha̱a̱ŋ ma luak gɔl. Wa mi ya dak luak cɛ ku thil luɔt. Ca cɔl Simon, cualɛ Solomon. Oh, Solomon, yeah, Solomon Luak, jɛn. Oh, Solomon Luak, Solomon Luak, Solomon Dak Luak. Kuto jɛn. Ɛ wut mi thil bɛ luak. Cäŋ ni ciëndiɛn la family diɛn, wä thil bɛ luak family diɛn kan. Ɛ pam, bɛ rol lɔk wä mɛ di̱i̱t mɛ. Pɛlɛ, pɛlɛ. Lɔw ti thuɔk thuɔk, lɔw ti thuɔk thuɔk a ci kɔn lɔw Nuɔr ci kɔn kɛ dee wä kɛ jɛ wut mɛ. Lo̱w Nuäär community Nuäär mi very strong mi bumbum mi cäŋ te mi dui̱r kɛnɛ. Yɛ mi päl kɛn a ko̱r dee kɛ jiök ŋu päl yɛn a ko̱r ba yɛ päl run. Kä ko̱r kä mɛ. Kɛn ni päl. Ni mɛn mɛ kɛn ni mɛn mɛ. Kɛn ni päl. Kɛn ni mɛn. Kɛn ni mɛn mɛ. Kɛn ni mɛn mɛ na ti kɛ jɛn ti wee tuny cäŋ ni da. Dodo ci kɛn ni den ŋuel na ruac ruɔn kɛl ba kɛ thiec yɛn bi kɛn ni ŋa̱c i̱ go̱o̱r. Mi cäŋ lɛl nɛ jak kɔn wä nak kɔn tekɛ kɛ duer thi̱n. Nɔmɔ jɛn lar ji̱ luɔt wä nɛ jɛn lip lar mɛ wut mɛ ram mi cuny ni yɛn kɛ tuɔc. Pay bɛ lät yɛ wä. Adɛ kɛ na. Ca wä, thank you. Gua. Gua bɛ tɔc. Gua. Gua, thank you. Thank you, pal gal kuɔth. Gua ni ciɛ bɛ luɔk kɛ Tholomon Dak Luak. Dak Luak ŋa̱cɛ jɛ. Kɔn jɛ bä ŋɛ danɛ nɛ ruac kɛ phone. Ŋa̱cɛ jɛ gua. Ya. Tëë lo̱k Riɛk Macar mi tëë jɛ ɛn guamɛ. Ɛn lo̱k Riɛk Macar ci dee di̱t ni jɛn kä do̱run. Ɛn Riɛk Macar mi tëë mi lo̱k jɛ la wun wä rɛ dee yɛ lo̱k kä jɛ. Dee cäŋ da̱ŋ dee yɛn lɛ bɛ rialikä. Lakin mi do̱r yakä mɔ. Ci do̱r dee wä ja yakä kɛ duŋ raar. Ɛn nɔmɔ ciɛ ji̱ wut ɛnɔ. Ci daa wun nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ. Kä ci daa nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi cuɔ̱ŋ. Kɛ Riɛk Macar ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mi tëë mi lo̱k jɛ dee yɛ lo̱k kä jɛ la nuɔ̱ɔ̱rä. Kä yɔ mi ci wä ben ni wec dɔ̱diɛn mi jɛn yaak na dee yɛn la̱t kɛɛl kɛ ɣöö dee yɛn ŋa̱c ɣöö kɛ yɛn do̱r. Do̱run ɛ do̱run. Mana nɔmɔ thilɛ luɔt. Thank you very much, pal gal kuɔth. Mi dɔ̱diɛn ɛ ɣöö kɔn mi ruac raan a ca do̱r ca baabɛ kɛ ɣöö do̱r kɛ li̱w mi ciɛ ji̱ la ram ɛ ku ruacdiɛn lat ɔ. Mi ciɛ ji̱ ram mi la ruac wec ɛmɔ kɛɛliw cu kac kac inɛnɛ i̱ kɔn nɛy ɛ ti nɛnɛ bi nɛy tɛnɛ kä dɔ̱ŋ ruac ka̱n ɛ ka̱m mi wec ɛmɔ kɛɛliw. Ku dhɔran ŋäc kɔn ɛ te kɔn kɛ dho̱r ti di̱t ti ŋuan te nɛy ti ŋuan rɛy lɔɔkä te nɛy ti ŋuan te rɛy Pangak, Great Pangak te nɛy ti ŋuan te Great Bentiu kɛɛliw tëë nɛy ti ŋuan te Jikäny tekɛ nɛy ti ŋuan. Ci raan kac rɔ bi yor kɛ kac i̱ kɔn Jikäny ti kɔn diaal kä kɛn Jikäny jiök. Cin jiök kac bä kac i̱ kɔn Lɔw diaal lɛ kä kɛn Lɔw a la̱ri. Ci kac bä kac kɔn ji̱ Pangak diaal kä kɛn ji̱ Pangak i̱ jiök kunɛ wä represent kɔn diaal. Inɔ kä Bentiu bä ci kac bä kac i̱ kɔn ji̱ Bentiu diaal. Ɛ yɛn dɔ̱ŋ yɛn da̱a̱r rɛw lat tɔ yɛn da̱a̱r, yɛn da̱a̱r rɛw dɔ̱ŋ yɛn da̱a̱r rɛw yɛn raan yɛn da̱a̱r diɔ̱k yɛn da̱a̱r ŋuan. Ɛ cäŋ yɛn ɛ wäl bä kiɛ cäŋ yɛn jɛn dhiec bä. Cikɛ da̱a̱r yɛn jɛ wec ɛmɔ. Lɔn ya ŋa̱c ɛ dhɔran ɛ dhɔr mi di̱i̱t. Mi ruac ji̱ la ya ti̱i̱t i̱ ɣöö ro̱l kɛɛliw mɔ cu kac ɣä kac kɛ kui̱diɛn mi cu mi thil luɔt cu ɣä lat kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö la mi a lat ni mi la duundu mi loni ji̱. Mi tëë mi ci lo̱k ɛ lɛ ji̱n a ɣä lat i̱ lɛ ji̱n ɔ pi̱i̱ni ɣöödu kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n human being kɛ ji̱ ram kɛɛl kɛ ji̱n gat rɛy wec ɛmɔ. Ɛ ji̱n ti̱i̱ kɛ riet mi di riet ɛ ji̱n cu ji̱ wec ɛmɔ wa la no̱ŋ mi ken kɛn ɛ. I̱ bi ɣä kɔn ɛ ti nɛnɛ kɛ kac dumi tekɛ ji̱. Ɛnɛ. Nɔmɔ go̱o̱rɛ wä banɛ jɛ tit kɛ ɣöö kɔn tɔ kɔn kɛ ka̱a̱cni lɔ̱ŋ. Kɔn bi rɔw jiɛ kɔn ji̱ wec ɛmɛ nɛnɛ gɔaa di lan ni mi gɔaa. Ni mi thil luɔt ca dee mat thil nɛy dee mi jiääk mi thil luɔt mat kɛn diaal wec ɛmɔ kɛ dɔaar kɛn ji̱ wec ɛmɔ. Ɛn jɛ ɛn kɔn lɔ̱ŋ ya ŋa̱cnɛ ɣöö kɔn Nuäär kɔn do̱r mi di̱i̱t. Kɔn do̱r kɛ kɔn däwlɛ dhaat kɛ kɔn däwlɛ ci kɔn do̱r kɛ kɔn däwlɛ do̱r kɛ kɔn do̱r, do̱r mi di̱i̱t. Ɛ cɔal i̱ do̱r ɛ mi di̱i̱t, do̱r ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ ya jama banɛ ku cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱mä. Bi Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn, banɛ news jɛ kɛ yɔk ɛ thiaŋ mi wee wä te taam mi dɔ̱diɛn. Ɛn bye bye.